Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыр Бибылты Анатолий схорзӕхджын кодта зынгон нейрохирург Дзукъаты Дмитрийы. Скъуыддзаг ӕрцыд проблемон фарст Ленингоры районы лӕвӕрд цӕуынц Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг паспорттӕ. Хорз лӕвар аивадуарзджытӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд уырыссаг адӕмон инструментты оркестры концерт. Егъау йӕ хайбавӕрд фыдыбӕстон медицинӕйы райрӕзты хъуыддагмӕ. Уый нысанӕн президент Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта Уӕрӕсейы зынгон нейрохирург Дзукъаты Дмитрийы ӕмӕ йын загъта бузныг ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ йӕ фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт дохтыры кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд не мбӕстаг зындгонд нейрохирург Дзукъаты Дмитрийӕн. Ацы цытджын ном зындгонд нейрохирургӕн лӕвӕрд ӕрцыд Мӕскуыйы фӕсонты нейрохирургийы центры, кӕцыйы къухдариуӕггӕнӕг у Дзукъаты Дмитрий йӕхӕдӕг. За большой личный вклад в развитие отечественной медицины, высокий профессионализм и многолетнюю плодотворную врачебную деятельность присвоить почетное звание заслуженный врач Республики Южная Осетия Дзукаеву Дмитрию Николаевичу. Нӕ бӕстӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ Дзукъаты Дмитрийӕн ацы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы медицинӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, бӕрзонд профессионализмы ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын архайды тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг Дзукъаты Дмитрийӕн загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ хуссарирыстойнаг пациенттӕм йӕ ӕппынӕдзухӕй хъусдарды ӕмӕ нӕ дохтыртӕн йӕ консультацион ӕххуысы тыххӕй. Официалон хайы фӕстӕ Дзукъаты Дмитрий президентӕн равдыста медицинон уагдоны хайадтӕ ӕмӕ йын радзырдта медицинон центры куыст. Как вот современные технологии в военной сфере, в любой другой сфере, все навигируется. Да, то есть ты, человеческий фактор исключается максимально. Дохтыр Цукаты Дмитрий Уӕрӕсейы зындгонддӕр нейрохирургтӕй сӕ иу у рынчынтӕн аразы вазыгджын операцитӕ. Йӕ бирӕнымӕц пациентты хсӕн сты зындгонд адӕм, кино ӕмӕ эстрадӕйы артисттӕ, спортсментӕ. Афӕдзы дӕргъы уый саразы иу мины бӕрц операцитӕ астӕустӕгыл. Уыдонӕй 400 вӕййынц ӕнӕаргъӕй. Мӕскуыйы хицауады квотӕтӕм гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы цӕрджытӕй дохтырмӕ чи бацӕуы, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у иу сом дӕр нӕ бафидгӕ бӕрзонд квалификацион ӕмӕ технологион медицинон ӕххуыс райсын. Йӕ операцигӕнӕны ифтонгад нымад цӕуы иуыл бӕрзонд технологионыл. Ну, давайте вот посмотрим, как это выглядит, все станет сразу понятно. То есть это уникальная навигационная операционная. Мобильный томограф. Эйра. То есть мобильный томограф, который сколько обычно времени занимает сканирование туда-обратно? 10 секунд. То есть человек делает, и мы производим компьютерную томограмму прямо здесь, на столе. Вот эта операция прошла ну, час назад. Уый ма у лучший врач России признание премийы лауреат. Ацы преми Уӕрӕсе у иуыл сӕйрагдӕр медицинон преми, цыран уӕлдӕр классы профессионалтӕ фӕаргъ кӕнынц сӕ коллегӕты куыстытӕн. Бязырты Стелла, Цоциты Марианна, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Дагъистаны Республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Сергей Меликов. Инаугурацимӕ хуынд ӕрцыд президент Бибылты Анатоли дӕр. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Сергей Меликовӕн ӕмӕ банысан кодта, ног сӕвзӕрст сӕргълӕууӕг кӕддӕриддӕр кӕй куыста Дагъистаны адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатолий хайад райста Дагъистаны республикӕйы ног сӕвзӕргӕ сӕргълӕууӕджы инаугурацийы. Ацы бынатмӕ размӕ ӕрцыдысты ӕртӕ кандидатурӕйӕн Сергей Меликов, Камил Давдиев ӕмӕ Самир Абдулхаликов. Дагъистаны адӕмон ӕмбырд регионы сӕргълӕууӕгӕй равзӕрста Сергей Меликовы. Главой Республики Дагестан избран Меликов Сергей Алимович. 90 депутатӕй Сергей Меликовы фарс балӕууыдысты 82-йӕ. Цытджын ӕмбырды Дагъыстаны ног сывзаргӕ сӕргълӕууӕгӕн раарфӕ кодта Бибылты Анатоли дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Сергей Меликов алы хатт дӕр куыста Дагъыстаны адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ кӕддӕриддӕр ӕвдисы фидар удыгъӕд бирӕ ахсджиаг фарстатӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Я хочу от всей души поздравить с избранием на должность главы Дагестана человека яркого, патриота, человека, который всю свою жизнь посвятил служению своему любимому Дагестану и своей великой России. Я уверен, что народ Дагестана будет гордиться теми позитивными изменениями, которые будут происходить здесь во главе с Сергеем Алимовичем. Высоких Сергей Алимович всю свою жизнь с гордостью, честью и высоко представлял на тех должностях, в которых он работал, народ Дагестана. Каждый человек, который с ним знаком, каждый человек, который с ним проходил службу, высоко ценил те человеческие и военные ценности, которые, без сомнения, являются высшим внутренним достижением самого Сергея Алимовича. Со своей стороны еще раз поздравляю Сергея Алимовича, еще раз поздравляю народ Дагестана с избранием на должность главы республики патриота. Сергей Меликовӕн ма арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Сегодня перед Дагестаном, как перед другими субъектами нашего Кавказа, стоят большие задачи. И мы сегодня об этом уже говорили все вместе. У вашей республики действительно есть все, чтобы реализовать самые смелые планы. И мы все видим, что эта работа идет, непростая работа, в непростой обстановке, но она идет. А нам никогда с вами, Сергей Владимирович, легко не было. Мы всегда получались на таком сложном пути. Я, Сергей Владимирович, от души хочу пожелать прежде всего мира народу Дагестана и мира нам всем на Кавказе. Дагъыстаны сӕргълӕууӕджы инаугурацимӕ Махачкаламӕ ӕрцыдысты иннӕ кавказаг республикӕты сӕргълӕуджытӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Фарст скъуыддзаг ӕрцыд. Ленингоры районы сывӕллӕттӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг паспорттӕ. Ныр уыдонӕн фадат уыдзӕнис арӕны сӕртӕ ахизын ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ ӕдӕрсгӕ цӕуын. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ленингоры районы сывӕллӕттӕн радтой Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг паспорттӕ. Ацы районы цӕрджытӕн паспорттӕ райсын уыд иууыл проблемондӕр хъуыддӕгтӕй сӕ иу. Ацы фарст цалдӕр хатты раразмӕ ӕрцыд цӕрджыты ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгады фембӕлдтыты рӕстӕджы. Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ацы аз уалдзӕджы арӕзт ӕрцыд паспорттӕ раттыны механизм. Баконд ӕрцыд стыр куыст Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы президенты администрацийы Ӕдасдзинады советы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады минӕвӕртты хайадистӕй. Событие это ожидалось давно. По распоряжению президента Республики Южная Осетия вот этот план был осуществлен вчера нашими сотрудниками, которые выехали в Ленингор. И там в отделении паспортного стола состоялось вот это мероприятие. Паспорт райсыны тыххӕй фыццаг йӕ документтӕ чи бадӕтта, уыдоны хсӕн сты хотӕ Зедгинидзе Ани ӕмӕ Барбаре. Ӕмӕ паспорттӕ райсыны номхыгъды уыдон сты фыццӕгтӕ. Хоты ныййарджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ацы фарст оперативонӕй аскъуыддзаг кӕныны тыххӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ сӕм кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн Ленингоры районы цӕрджытӕн проблемӕтӕ фӕзыны уӕрӕсейаг-хуссар-ирыстойнаг арӕны сӕртыл ахизыны рӕстӕджы. Ныр цӕрджытӕй бирӕтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн сӕ бон ныдӕрсгӕ цӕуын уыдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр. Республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕг Медойты Дмитрий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы паспортты фӕрцы Ленингоры районы скъолаты рауагъдонтӕн сӕ бон уыдзӕн Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуын дӕр. Это паспорта Министерства иностранных дел, заграничные паспорта, которые позволяют этим гражданам свободно передвигаться не только в Южной Осетии, но и выезжать за пределы Южной Осетии. Граждане, которые получили эти паспорта, они ждали этого дня, ждали этот момент. И вот Это случилось вчера, и мы все этому очень рады. Я уверен, что этому больше всего радуются сами те, кто получил документы. Паспорт ма лӕвӕрд ӕрцыд афӕдз ӕмӕ ӕрдӕгаздзыд Ленингоры районы чысыл цӕрӕгӕн дӕр. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы ӕмбӕстаджы фӕсарӕйнаг паспорттӕ дӕтдзысты нырӕй фӕстӕмӕ дӕр. Я хочу отметить, что это, значит, начало этого процесса, процесса паспортизации не только Ленингорского района, но и всей республики. Я имею в виду заграничный паспорт гражданина Республики Южная Осетия. И те, кто в этом паспорте будет нуждаться, они все его будут получать в установленном законом порядке. Паспорттӕ ӕдӕппӕтӕй лӕвӕрд ӕрцыдысты Ленингоры районы 43 цӕрӕгӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕнын, уый нысанӕн Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыд зонадон практикон конференци, цыран хайад райстой нӕ республикӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Хицӕн темӕты фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцыдысты докладтӕ дӕр. Нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты иу къорд хайад райстой ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци Хетӕгкаты Къоста нырыккон национ ахуырады контексты, кӕцы уагъд цыд Дзӕуӕджыхъӕуы 11-ӕм октябры. Мадзал уагъд цыд ахӕм фӕдыздӕхӕнты, куыд Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ национ ахуырады фарстытӕ, национ ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕнын, сӕ райрӕзт ӕмӕ сӕ скъолаты амоныны проблемӕтӕ, Хетӕгкаты Къостайы сфӕлдыстад скъолайы ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнын, ахуырады модернизацийы уавӕрты мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты бацӕттӕ кӕныны проблемӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Хуссар Ирыстоны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы авд ахуыргӕнӕджы бацӕттӕ кодтой конференцимӕ докладтӕ. Уыдонӕй ӕхсӕзӕй конференцийы хайад райстой дистанцион хуызы. Гимназ Альбионы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Уалыты Заринӕ уыд иунӕг адӕймаг, кӕцы конференцийы хайад райста бынаты. Уый бацӕттӕ кодта доклад ахӕм темӕ Къостайы уарзондзинады лирикӕ. Мӕхи темӕ уыд Къоста ӕмӕ уарзондзинад. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Къостайӕн йӕ цард нӕ ацыд, бинонтӕ не скодта, фӕлӕ йын уыд ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕцытимӕ йӕ фӕндыдис йӕ цард баиу кӕнын ӕмӕ уыдон тыххӕй ныффыстон ӕз. Ӕрмӕст дыууӕ аннӕйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт фыццаг йӕ цӕст кӕуыл ӕрӕвӕрдта, афтӕ зӕгъӕм, уый уыд гимназимӕ куы ахуыр кодта, уӕд Вера ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыста, аудӕттыл уыд мӕ доклады темӕ. Заринӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыргӕнӕгӕй кусы 6 азы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм конференцитӕ ахъаз кӕнынц ахуыргӕнджыты зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ ахуыр кӕнынц кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл. Ацы аз конференцийы хайад райстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ техникумты студенттӕ дӕр. Докладтӕ иууылдӕр уыдысты Къостайы темӕйыл. Чи йӕ царды хабӕртты тыххӕй фыста, чи йе сфӕлдыстады тыххӕй, чи йӕ барста ӕндӕр ахуыргӕндтимӕ, ӕндӕр фысджытимӕ, ӕндӕр бӕстӕйаг фысджытимӕ, чи йын тӕлмац кодта йе мдзӕвгӕтӕ. Иуыл тынгдӕр мӕ цӕст ӕрӕвӕрдтон ахӕм темӕйыл. Къостайы ӕмдзӕвгӕты дзырдтимӕ сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы ахуыргӕнджытӕй иу дзырдуат сабитӕн. Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй дзырдтӕ систа афтӕмӕй. Тынг хорз темӕ у. Мах онг дӕр кӕд ӕрхӕццӕ уайд ӕмӕ йӕ нӕ сывӕллӕттӕн амониккам мах дӕр. Ахуыргӕнджытӕй алкӕмӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд сертификат. Сӕ бавдисгӕ куыстытӕ та хаст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд ӕмбырдгондмӕ. Мадзал сорганизаци кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырады къабазы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны республикон институт. Четхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд Абон. Сӕ аивадӕй барухс кодтой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Не мбӕстӕгтӕн знон фадат уыд уырыссаг адӕмон инструментты оркестры аивадимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвынӕн. Концерты хӕст ӕрцыдысты зынгӕ композиторты уацмыстӕ. Кӕронбӕттӕны та уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ раттыны церемони. Гениалон ирон поэт ӕмӕ драматург Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны размӕ нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд аивӕдты Цӕгат Кавказы паддзахадон институты уырыссаг адӕмон инструментты оркестры концерт. Институты ректор Кӕсӕг-Балхъары уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректорты цӕдисы сӕрдар Анатолий Рахаев арфӕ ракодта нӕ республикӕйы адӕмӕн стыр ирон фыссӕджы райгуырӕн боны цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны фадат сын кӕй фӕцис ӕмӕ сӕ аивад сценӕмӕкӕсджытӕн равдисыны тыххӕй. Имя Коста Хетагурова для любого человека, который хотя бы соотносит себя с понятием Кавказ, священно. Не только для осетина, для кабардинца, для балкарца, для черкеса или карачаевца, для вайнаха, для представителя народов Дагестана. Человек, с именем которого связано основание настоящей литературы родного народа. Спасибо вам огромное за то, что вы не посчитались со своим драгоценным временем и пришли сюда сегодня почествовать наших дорогих студентов и преподавателей и вместе с нами порадоваться тому, что великий осетинский народ имел великого сына Коста Хетагурова. Аивӕдты Цӕгат Кавказы паддзахадон институт у Цӕгат Кавказы федералон зылды аивад ӕмӕ культурӕйы иунӕг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Ам ахуыр кӕнынц ацы регионы адӕмты минӕвӕрттӕ, стӕй Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕй дӕр ӕмӕ хӕдбар паддзахады Цӕдисы бӕстӕтӕй дӕр, афтӕ ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Позвольте мне от имени президента Республики Южная Осетия Анатолия Ильича Бибилова еще раз сказать слова благодарности в адрес Северокавказского института искусств и в адрес ректора и всего профессорско-преподавательского состава за то, что они учат красоте, за то, что они не забывают, что есть Ее Величество мелодия, что есть мотив, что есть танец, и мы, люди, должны друг другу дарить. Чисто по-матерински скажу одно. Там у нас учатся дети, у которых не было целевых направлений. Мы их отправили туда учиться, и когда я позвонила, попросила, ну вот мы туда послали к вам студентов, немножко, пожалуйста, присмотритесь. Вы знаете, какой был ответ? Они будут здесь как дома. От имени всех родителей я хочу вам низко поклониться и сказать огромное вам спасибо. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны рауагъдонты хсӕн сты бирӕ зындгонд адӕймӕгтӕ, ӕхсӕнадӕмон, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ регионалон конкурсты лауреаттӕ ӕмӕ дипломанттӕ. Концерты райхъуыстысты Шопены, Шуберты, Рахманиновы уацмыстӕ ӕмӕ Кавказы адӕмты адӕмон мелодитӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ аивӕдты институты проректор Цраева Патиматӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕджы ном. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дони ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.